إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصلا من خشية الله وتلك أمثالها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام من المهيمن الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البر وله الأسماء الحسنى يسبح له في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحسنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل بنا فيما نسى إنك اللطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل بنا والمسلمين يا لطيفا قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا وتحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. الفاتحة والسلام وحبينا شعبنا رسولنا محمد بن رسول الله وعلى آله وصحبه وذريته وبأن الله يعني درجاته في الجنة ينفعنا بأنصار وأنوار مولانا في الدنيا والآخرة ويعلمي جموزكنا ما تم وقعتم وتفنى من التي ما شنا بزمتي مغفرة وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لرسولنا محمد الله محمد عيسى وسيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعوي وصولهم وفروعهم وذرهم عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسبابهم أنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى رسولنا الحبيب عبد الرحمن بن عبد العطاء بن صهيب راتب
سيدنا عمر بن عبد الرحمن وإخواني سيدنا عقيل بن عبد الرحمن وعبد الله بن عبد الرحمن وصلي بن عبد الرحمن وسيدنا حسن بن بناطس وإخواني الجميع وسيدنا الحبيب علي بن حسن عطس شارح هذا الراتب والشعلي بن عبد الله بن شارح هذا الراتب أيضا وسلم وفريم وأهل ولتربات وجميع الآخرين مع سيدنا عمر والذين والمنسبين في جميع قطار أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلن درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. على سيدنا وسلم الحبيب علي بن عبد الرحمن وأبشر وصلي ومفوري وأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم علومهم في الدنيا والآخرة بسر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. الأرواح الأول الشهداء والصلاة والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وذي الحقوق علينا وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح أموات هذا البلد من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتح. بالقبول وتمام كل سر مأمول وصنع ظلمتنا في الدنيا والآخرة ودافعة لكل شر جلمة لكل خليلنا والوالدين وأولده وحبابنا ومشايخنا في الدين مع العفو والعافية وعلى نية أن الله يغير قلوبنا وقوالبنا مع التوفيق والعافية والموت على دين الإسلام والإيمان بالله من التورنتيان بحق سيدي ولعلن وعلى كل نية صالحة والحاضر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك عرياننا وأنفسنا وأمننا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باك وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية وسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من مجيبة الندامة في الحال والمال إنك سامع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي
ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لا حد النبي صلى الله عليه وسلم لا سأل حي محمد حسني الله وسلم هذه الرحمة أمر الله مسلمين شريعا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد على الورى رتبة وأرفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوساعا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصله القلب وعفوا النفاع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واكف المعادي وصريف ورداع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد رب رض عنا رضاك الأرفع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
رب صل على محمد رافق منا خير خلقك أجمعين يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين السلام عليك السلام عليك أنت قال أزكيائي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك السلام عليك تبعي بالقيامة السلام عليك السلام عليك زين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بأبيه مختار من دعانا إليه بإذنه وقد نادنا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يمشب خسنا وحبانا وعليك دعاني مادن السرك الأسماء فهم سبل النجاة حمانا. صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام هم أجدك أسمه لوليه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. اللهم ذكر الحبيب لدى المحب إلا وحواليها نشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. لا يسمع به طه المصطفى إلا به انتعاش وذهب أرانا. فهدى يواه تشجى كل وتهن تسأل ربها رضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى شيء مشبه في الآذنا. فانصر إلى أوصاف طه المجتبى ودل قلبك يمسني وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ربي أقبل علينا مرحبا بربي. ربي أنا ذكر من جاء ولد الله المصطفى زين أكرم بل وأول سبيل أسمى دعانا به يا ربنا يا سميع. ربي أقبل علينا مرحبا بربي. ربي هنا ذكر من جاء ولد الله المصطفى زين أكرم بل وأول سبيل فاسمع دعانا به يا ربنا يا سميع. فواجنا به إلى الأعلى المقام ربي. نقول به ربي حسنا كالقوي المنيع. يا سيد الحسن ذا الحسن ذاه البديع. بك التواصل إلى المولى العلي الصغير. ربي أقبل علينا مرحبا بربي. ربي أنا ذكر من زاد ولد الله المصطفى زين أكرم بل وأول سبيل فاسمع دعانا به يا ربنا يا سميع. يا رب نزرت
أصلح لهم شأنهم ولهم يا سميع بجاه طه ومن قال حل أرض البكير خصوص نور الصغائر والتوالي الوديع ربي أكبر علينا مرحبا بربي ربي أناديك لمن جاء خلق الواسع المصطفى زين أكرم بل وأول سبيل فاسمع دعانا به يا ربنا يا سميع البدعة الطاهر عدال فالمقام الرفيع وكل عامل بشرعه كمستقمته أجب بكسبي بلاوى كل أمر سنين بهم رب عاجل بالإجابة سغير ربي أقبل علينا مرحبا بربي ربي أناديك لمن زار ولد الواسع المصطفى زين أكرم بل وأول سبيل واسمع دعانا به يا ربنا يا سميع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور عبده من به في ذكره عزم به منانا صلى الله عليه ورحمة المولى تأمل قوله فليقره وعد به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالقوة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله عليه واستسيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه وبين من فاستفيق من قبلة أنت وكن قصانا صلى الله عليه وقبوا إلى أسر ربي لم يزل ينكلوني بين الهياغ صلى الله عليه من صعبتين إلا أنا في حيها أتسابر زيانا صلى الله عليه أنا هياغ من هياغ قزح كاهن لإلهي عصانا صلى الله عليه الله حماه تراه وما بغى كمثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر أو توكيل رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا
وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانى حتى أنادى ارفع وسل تعطى وكل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حبك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معد تقاصر عن عطاه نهانا بالله كر ذكر واسم محمد كيما تزيها عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لهيبته جميع خصومه ذلت لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة قد أتى ذلت لعيبته جميع خصومه ذلت لعيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا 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 يا نبينا وأسبه كل العوالم جارة والكون أصبح مشرقا بقدومه ضاءت به أصبح مشرقا بقدومه يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا
daripada makan, minum, dunia dan lain sebagainya ya, untuk bersenang-senang dalam dunia. Nafsu yang diikutin daripada nafsu yang tidak baik, itu nafsu ammarah bis-su'i. Tapi nafsu ketika ingin berbuat kebaikan, ingin dalam memperbaiki daripada min amal salihah, baik dari hadir majelis ta'lim, menuntut ilmu ya, itu telah nafsu yang baik, itu nafsu mutmainnah ya, atau nafsu mardiyah ya. Walillahi raddul qaili haitsu yaqulu, dan bagi Allah baik orang yang berkata, ya ini adalah daripada orang-orang soleh ya, sekira-kira berkata ya dalam syair apa, ta'arrafin nafsa la ta'man ghawailiha fan nafsu akhbasu min sab'ina syaitanan ya. Berusahalah kenal engkau akan nafsu, artinya kita mengetahui daripada nafsu kita ini kemana arahnya nih, kebaikankah, keburukankah. Jika dalam keadaan tersebut menuju mengarah kepada keburukan, maka kita tahan ya, maka bisa kita mengendalikan dari hal tersebut ya. Kadang nafsu ini mengalahkan akal ya, akal kadang kalah dengan nafsu. Mana contohnya? Ketika seseorang dalam keadaan lapar, lapar nih, akal berusaha tuh mencari makan, bagaimana berusaha begawi ya, itu akal berpikir ya. Akan tetapi nafsu yang mendorong dalam sebuah keburukan akan terjerumus kepada kehinaan ya. Setelah bekerja ya, mungkin suatu hal terlihat daripada suatu barang, harta, benda, duit ya, sedangkan nggak ada orang, nafsu mengajak, yuk ambil, nggak ada orang, ambil. Itu nafsu tuh yang mengarah kepada keburukan, akhirnya akal terkendali lagi, diambil hal tersebut. Nah itu, jadi nafsu itu lebih ya besar, lebih jahat daripada min sab'ina syaitanan ya. Jangan merasa aman engkau akan segala kejahatannya, yaitu nafsu, karena nafsu itu lebih jahat daripada 70 syaitan ya. Bukan sedikit 70, tidak satu saja Pak ya, kita menghadapi ya. Lagi bentuknya aslinya ada, takut kita ya, bentuk yang aslinya ya. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lamu wa ana astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan Engkau daripada bahwa menyekutukan aku dengan Engkau, padahal Engkau mengetahui, dan meminta ampun aku akan Engkau bagi orang yang tidak mengetahui aku ya. Wa qad suddirat fusul hadhihi risalati biqauli fi awwali kulli faslin min wa bi kaza qasidan bizalika mukhatabatan nafsi wa akhir lazi kana sababan fi wad'iha khususan wasairi man waqafa 'alaiha limina umuman ya. Aku ini kata musannif, kata Habib Abdul Alwi Al-Haddad ya, sungguh mengawali aku akan pasal-pasal ini risalah. Jadi ada pasalnya nih, pasal macam-macam sini ya, tentang masalah ibadah, semuanya ada terangkan dalam kitab Risalatul Amalih, Risalatul Awanah ini ya. Dengan perkataanku, dengan ucapanku pada awal tiap-tiap pasal, daripada dengan kataku wa alaika bikaza ya. Dan nanti setelah pasal itu wa alaika ya, wa alaika bikaza, dan atas engkau, itu nanti ya. Lazimi olehmu dengan seperti ini ya, pada hal muktasib ya, muktasab ya, artinya yang dimaksud, yang dituju ya. Aku dengan yang demikian itu akan mengkhitab, memaksud diriku dan saudaraku ya. Jadi kita alhamdulillah diakui beliau sebagai saudara ya. Wa alaika ya akhi, tadi tuh ujung nanti ya. Nah
yang adalah ia menjadi sebab pada mengarang ini risalah, pada mengarang ini kitab khususnya, dan sekalian orang-orang yang melihat atasnya tersebut daripada kitab tadi ya, daripada orang-orang Islam dan umumnya ya. Wa hazihil kalimatu laha waqi'un fil qalbil mukhatab wa anju biha insyaallah ta'ala minat taubihi wal wa'idi al waridina fi haqqi may yaqulu wa la yaf'alu wa ya'lamu wa la ya'malu ya. Dan bermula ini kalimat ya wa alaika, itu kalimat wa alaika tadi ya, baginya ada pengaruh ya, kesan di dalam hati mukhatab ya, dan selamat aku dengan dia itu ke kalimat insyaallah taala daripada celaan dan ancaman yang datang keduanya apa, yaitu daripada celaan atau ancaman pada hak orang yang berkata iya dengan tidak memperbuat iya, yaitu daripada orang yang berkata tadi ya, dengan mengetahui iya dengan tidak mengamalkan akan iya ya. Jadi ada orang yang mana mereka itu paham, ngerti, tetapi tidak mengamalkan ya. Nah, rugi. Jadi ilmu apa yang kita dapat, apa yang kita paham, kita amalkan, kita praktekkan dari mulai yang kecil ya. Nah, jadi salah satu daripada ilmu yang bermanfaat bagi seorang itu mereka mengamalkan apa yang ia ketahui ya, daripada sunnah-sunnah Nabi yang kecil ya, banyak sudah mencontohkan ya, masuk jamban pakai songgok, pakai tutup kepala ya, paham dia, ngerti, diamalkan ya. Nah itu ya, daripada suatu hal ilmu yang bermanfaat ya. Li'anni idza khatabtu nafsi biqauli wa 'alaika dalla zalika 'ala annaha lam tahaqqaq bil 'amali bima 'alimta wa 'ala anni lam azal ahassuha 'ala isti'mali ma ilaih. Karena bahwasanya aku, kata beliau ya, apabila mengkhitab oleh aku bermaksud ya akan diriku dengan perkataanku wa 'alaika, tadi kita wa alaika ya, ujungnya wa alaika ya akhi, ada tuh di pasal dia wa alaika, ketemu kita, maka menunjukkan oleh yang demikian itu atas diriku belum menyatakan ia dengan mengamalkan barang yang telah mengetahui oleh aku, dan atas bahwasanya aku senantiasa menganjurkan oleh aku akan dia daripada pengamalan tersebut tadi ya, atas mengamalkan barang yang menyeru ia kepadanya ya. Wa bizalika yazulu talbisu 'alal mu'minin wan nisyanu lin nafsi allazi wasafa Allah ta'ala bihi man la ya'qilu fi qawlihi ta'ala ya. Nah, itu ya. Nah, nanti insyaallah kita teruskan daripada waktu yang akan datang ya, kita sedikit-sedikit aja ya, yang kita ya insyaallah ya. Kita ulangi dari wa bizalika yazulu talbis ya, halaman 10 ya. Jadi alhamdulillah guru kita Habibana Habib Nazim Al-Mutahhar, beliau hadir di tempat kita, di majelis kita. Sebenarnya beliau malah hadir kemarin dia di Pulau Pinang Habib, kemarin hujan Bib ya, insyaallah. Alhamdulillah beliau hadir ya, luar biasa niat beliau ya, dengan tulus hati hadir di majelis kita. Mudah-mudahan dapat keberkahan majelis kita ya. Kita minta ilmu beliau, nasihat beliau ya, mudah-mudahan kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kita termasuk daripada orang yang mencintai daripada Rasulullah dan ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta bi falyatafaddal bi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'd.
Yang saya hormati, yang saya muliakan, guru kita semua, Raisul Majlis Syekhun Nabi Al-Ustaz Al-Mukarram Al-Ustaz Bahrul Hilmi, mata'anallah bitulli hajatihim. Mudah-mudahan Allah selalu memberkahi dalam hidup beliau, memberkahi rizki beliau, memberkahi umur beliau, memberkahi ilmu beliau, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dan kemanfaatan dari ilmu beliau. Amin ya rabbal alamin. Dan begitu juga yang saya hormati kepada sahibul bait yang telah menyambut majlis pada malam hari ini. Mudah-mudahan berkah Maulid Nabi Muhammad SAW, berkah syahr Rabiul Awal, mudah-mudahan rumahnya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipenuhi dengan cahaya Nabi Muhammad SAW. Dan begitu juga yang saya hormati kepada kawan-kawan dari Majelis Asy-Syekhun Nabi yang penuh dengan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama kita mensyukuri akan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Salah satu yang nikmat yang Allah berikan kepada kita itu ialah nikmat yang mana Allah masih kuatkan kita untuk duduk di majlis ilmu. Yang mana duduk di majlis ilmu ini afdalul ibadah, lebih hebat daripada ibadah-ibadah yang lainnya. Antum solat 1000 rakaat di rumah, dan begitu juga antum berusaha untuk melakukan amalan-amalan yang lainnya. Ada yang lebih hebat. Apa itu? Itu menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Karena di sini wa tawassaw bil haq bis sabr, kita selalu berwasiat akan dalam kebenaran, kita selalu menasihati akan kesabaran. Di sini juga kita mendapatkan ilmu yang akan melawan kebodohan kita. Wallahi, orang yang benci akan ilmu itu tidak akan selamat di dunia dan akhirat. Orang yang benci akan ilmu, yang tidak peduli akan ilmu, maka setiap apapun yang dia buat, walaupun itu gambaran akhirat, kalau tanpa didasarkan dengan ilmu, pasti akan jatuh tetap kepada suatu kemaksiatan. Tapi bagi orang yang duduk di majelis ilmu, ya duduk di majelis ilmu ini dikatakan sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dikatakan sama Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yang mana beliau berkata sesungguhnya suatu kebodohan itu adalah aslus syar, pangkal daripada keburukan, dan sumber daripada bahaya. Orang yang tidak peduli akan supaya dia dapatkan ilmu, mengamalkan ilmu itu termasuk di dalam kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa man walaha wal alimun wa muta'allim. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, semua dunia ini terlaknat, dan terlaknatlah yang ada di dalamnya kecuali mereka yang berzikir kepada Allah, dan orang yang terkait dengan orang yang berzikir kepada Allah, dan kemudian orang yang alim dan orang yang belajar menuntut ilmu. Kita duduk di sini jauh dari kata mal'un, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi juga ini adalah suatu nikmat terbesar. Maka kalau nikmat ini antum sia-siakan, antum abaikan, wallahi antum bakal merugi. Meruginya memang tidak terasa sekarang ini, akan tetapi terasanya nanti ketika antum ada di kubur, dan di situ antum baru sadar antum sudah meninggal dunia. Dan antum tahu bahwa amalan antum tidak ada, amal soleh antum tak ada, ilmu yang menyelamatkan kita pun tak ada. Karena al-ilmu hakim, ilmu yang akan membela kita. Wal mal yuhkamu alaih, dan harta bakal nuntut. Harta kita, semua yang kita lakukan akan nuntut. Kita baca Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim
wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima yaksibu. Yang mana pada hari itu kami tutup mulut, berkata-kata tangan mereka, wa tashhadu arjuluhum, dan kaki mereka bersaksi dari apa yang mereka perbuat. Nah, bayangkan kalau antum abaikan majelis ilmu, tangan antum berkata, ya Allah kami dipakai untuk maksiat, kami dipakai untuk memegang yang haram, kami memegang untuk sesuatu yang tidak manfaat, tidak dipakai ya Allah untuk beribadah kepadamu. Kaki bersaksi, ya Allah kami untuk dipakai untuk melangkah ke tempat yang buruk, tempat yang mana engkau laknat, tempat yang mana tidak ada faedahnya, yang tidak akan menyelamatkan dia di akhirat. Wah, tuntut semua anggota badan kita. Gimana antum mau selamat? Tapi kalau tangan antum yang megang pena untuk ta'lim, ya Allah aku dipakai untuk nulis ilmu, aku dipakai untuk memegang tasbih, ya Allah aku dipakai untuk main hadrah, ya Allah aku dipakai untuk megang mic untuk qasidahan memuji Nabi Muhammad SAW. Kaki bersaksi, kami dipakai untuk datang ke majelis, kami datang ke majelis yang lain-lainnya di Kuala Tunggal, kami dipakai untuk datang ke tempat yang baik yang mana engkau rahmati ya Allah. Ini semua kita kan ada didapatkan di majelis ilmu. Dan kemudian antum harus semangat dalam menuntut ilmu dan juga berusaha untuk mempertahankan ilmu. Antum sudah hebat, antum punya guru sudah hebat ya, masya Allah. Maka dari situ ya, ilmu yang kita dapatkan ini sudah jelas setelah disampaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita mempunyai guru yang masya Allah, yang sanad keilmuannya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, makanya ya, kalau kita tidak dasar ilmu beramal tapi tidak didasarkan ilmu, tidak bakal jadi. Antum tidak tahu cara bongkar apa? Bongkar motor, ya nggak tahu bongkar motor, kayaknya tahu antum nak memandai bongkar motor, nah, turunkan ini, turunkan itu, lepaskan ini, lepaskan itu, pas nak masang lagi tidak bisa, ya pasang baut ini, pasang baut itu, yang pas yang melepaskan bautnya pas nak masang tahu-tahu lebih 3. Nah, kayak mana? Ya, kalau kita tidak tahu ilmunya, bagaimana kita mau bisa teori logika duniawi. Begitu juga setiap kita amal, kita mau sholat, kita mau ibadah, kita mau zikir, hati kita pengen tenang, kita pengen ridho Allah, pengen dapat syafaat Nabi. Bagaimana caranya? Harus diketahui. Mana di tempat ini dia dijelaskan. Kita baca kitab Risalatul Muawwana menjelaskan tentang hawa nafsu, ammaratu bisu, mengajak pada keburukan. Antum mengikut hawa nafsu, terjerumuslah kita kepada neraka. Orang yang melawan hawa nafsu, Allah janjikan syurga. Apa? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ya, orang yang bahkan takut akan kedudukan makom Tuhannya, kemudian menahan dirinya dari hawa nafsu, maka syurgalah adalah tempat tinggalnya. Allah siapkan syurga. Kita melawan hawa nafsu bukan kaleng-kaleng, bukan hadiah yang kipas angin, bukan blender hadiahnya syurga. Kalau manjat pinang masih baju kuali, ya apalah balingan ya. Kalau manjat pinang kan, kalau melawan hawa nafsu bukan kaleng-kaleng, syurga. Wala ainun ra'at, di mana kita masuk surga tidak pernah terpandang di mata, tidak pernah. Wala udhunun sami'at, tidak pernah terdengar. Ya alhamdulillah. Dan juga ya pada malam hari ini antum sudah mempunyai guru yang masya Allah. Ya antum sangat bersyukur dan dijaga. Tugas antum cuma satu di majelis. Antum istiqomah dan antum ajak. Ya itu aja. Karena apa? Karena kita di majelis ini bukan untuk mengumpulkan orang, tapi mengajak orang untuk menuju kebaikan. Apa dalilnya? Ta'awanu 'alal birri wa taqwa, saling tolong menolong gitu, kebaikan. Ya kita ajak,
kita ajak kawan kita, ya tidak apa-apa, kita ajak, yuk kita majelis yuk, ya mungkin hari ini dia tidak mau, besok kita ajak lagi, yuk majelis yuk, ya dia tidak mau besoknya lagi, ya besok lagi kita ajak, tidak mau, jangan bosan untuk mengajak, karena mungkin hari pertama, minggu kedua, minggu ketiga masih tidak mau, mungkin minggu kelima dia dapat hidayah, hadir majelis, karena hidayah itu bukan kita tapi Allah Subhanahu wa taala. Dengan wasilah apa? Dengan wasilah kita mengajak orang untuk menuntut ilmu. Dan juga ya kita duduk di majelis ilmu ini ya tidak sembarang ilmu yang kita kaji. Ya, kita dapat ilmu yang Masya Allah, ya tidak bacakan kitab Risalatul Mu'awwanah. Risalatul Mu'awwanah dikarang oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dan beliau punya guru sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanadnya jelas, sanad keilmuannya. Jadi kalau ini menjadi ya beberapa macam, ada sanad ilmu, ada sanad hadis, ada sanad ilmu, sanad hadis, ya, sanad ya banyak dari sanad keilmuannya. Kalau sanad dari hadis ya perlu, karena apa? Kalau kita cerita masalah sanad itu, sanad dikatakan oleh Syekh Abdullah bin Mubarak ya, beliau berkata ya al-isnadu minad-din laulal isnad maqala man syaa ma syaa. Ya, sesungguhnya sanad itu dari bagian daripada agama. Kalau bukan dikarenakan sanad, maka orang akan bebas ngomong-ngomong. Ya, akan orang bebas untuk berkata-kata masing-masing, bikin hukum masing-masing. Ya, maka dari situ ya kita harus bisa memilih, kita harus bisa menilai, ya kita harus bisa meniru dan menuntuti dari sesuai dengan jalan keilmuan yang tersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya kalau kita sanad berarti sanad hadis. Sanad hadis butuh sanad, hadis itu butuh sanad. Kalau tidak butuh sanad, bagaimana tidak adanya tingkatan seperti hadis sahih? Ya, apa isnad itu bagaimana dinazamkan dalam nazam Baikuni? Ya, awaluha sahih wa matasal isnaduhu wa lam yushadza aw yu'al yarwihi adlun dhabitun an mislihi mu'tabadun fi dhabtihi wa naqlihi. Hadis sahih itu harus ittisal sanadnya, jelas sanadnya dari anfulan ya, dan juga tidak ada syadz ya, tidak ada yang mana di dalam hadis itu adanya kejelekan atau ya dari matannya salah atau dari sanadnya salah atau dari susunannya, tidak boleh ya. Ini hadis syarat hadis sahih ini. Atau tidak boleh juga di situ adanya illah ya, maupun penyakit di situ, penyakit lupa atau penyakit murah apa gitu dari perawinya, atau dari hadisnya ada yang cacat, tak boleh ya. Ada hadis sahih itu ya orang yang merawi qabit harus hebat dalam hafalannya, kuat sekali bacakan langsung hafal. Ada kalau kita dibacakan sekali langsung hafal dah. Kita anak pun orangnya lemah, memang hafalan memang ya susah kita. Cuman orang yang hadis sahih harus dibacakan anfulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung hafal. Itu masyaallah. Ya, adlun dhabitun an mislihi mu'tamadun fi dhabtihi. Ya. Dan dia harus mu'tamad dalam kedhabitannya. Dan ketika dia memindahkan kepada hadis kepada seorang harus jelas orangnya. Nah, itu dari sanad penting sehingga dapatlah namanya hadis sahih yang mana dipakai untuk hujah, untuk hukum dan lain-lainnya. Makanya sanad itu penting. Dan sanad keilmuan juga penting. Ya, sanad keilmuan itu yang mana dari gurunya seperti Ustaz Bahrul Hilmi belajar ya, Amir Hamzah belajar sama gurunya dan belajar sama bergurunya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas ya bagaimana apa kita harus menyikapinya. Harus hal seperti ini wajib. Makanya kata Abdullah bin Mubarak, kalau bukan dikarenakan sanad maka orang akan berkata. Jadi kapan terus dari hal yang sanad seperti itu ada seorang yang mengajarkan tapi ngajarnya syadz.
ngajarkan tapi di luar melanggar daripada syariat, maka seketika itu dia terputus sana dari gurunya. Bahkan nauzubillah kalau dia menisbatkan guru anak, dari guru anak ke guru anak lagi, nauzubillah min zalik. Maka dari situ ya kita yang belajar sama siapapun yang jelas, yang masya Allah, maka di situ kita sangat secara otomatis kita selagi kita mengikuti dari apa yang guru kita ajarkan dan ajaran itu tidak melanggar syariat dan syariat pun tidak juga ya, dan yang mana syariat itu selalu diikuti ya dan tidak dilanggar, tidak ada mukhalafahnya di dalam itu, maka itu akan selalu tersambung kepada sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maka kebanyakan orang ini salah ya, menggunakan isnad untuk supaya mengumpulkan orang. Tidak bisa ya, sana tidak bisa dipakai sarana untuk mengumpulkan orang, sana tidak hujah orang, sana bisa untuk atau auzubillah mengancam orang. Tidak ada kajian yang seperti itu. Apalagi lagi ya, manhaj keilmuan, jalan keilmuan itu tersambung kepada Ba'alawi, yaitu tersambung kepada mereka para habaib, para ulama-ulama dan mereka para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manhaj tariqah Sada Ba'alawi ya wala tungkal kebanyakan dari guru-guru banyak berguru sama para habaib ya. Tariqah Sada Ba'alawi, jalan dari keturunannya Rasulullah SAW ya. Mereka yang bersanad itu terbagi menjadi 5: ilmu, amal, khauf ya, ikhlas, wara. Setelah dia dapat ilmu, dia mengamalkan ilmu. Setelah mengamalkan ilmu, timbul di situ rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah takut kepada Allah, timbul rasa wara. Wara itu apa? Ya, wara itu yaitu dia rasa kehati-hatian. Nauzubillah, kami jangan sampai kepada jatuh sesuatu yang haram. Jangan sampai termakan yang suatu makanan yang mana makan ini mendekati yang itu warak namanya. Bahkan diceritakan ada satu ulama ketika dia di pasar, pas balik ke rumah, pasar itu jauh dari rumahnya. Pas tengok di cincin ada satu nyangkut beras ya, di cincinnya, tahan nak balikkan sebutir beras lagi ke pasar. Apa? Warak. Kata ulama itu bilang kalau misalkan di depan ada 10 piring dan salah satu di antara 10 ini ada satu yang haram, kami lebih milih untuk meninggalkan semuanya. Itu wara. Nah itu ya, hati-hati jalan ke depan ketemu duit. Nah ini duit siapa nih ya, katanya rezeki. Nauzubillah yang bilang rezeki ya itu bukan rezeki, itu hak orang. Kalau ada sifat wara, dia tidak bakal mau dia mengambilnya walaupun banyak sekalipun. Kalau 1.000 2.000 lewat, emang kalau 100.000 sayang dilewatkan. Nah jangan, iya nafsu nih jelas tadi udah dijelaskan sama guru kita, jangan ngikuti hawa nafsu. Ya itu kita dibisikin kita lagi sama hawa nafsu. Itu 100.000 tuh cukup tuh ya, kalau beli kota banyak tuh dapatnya. Nah nauzubillahi min dzalik. Kalau ada sifat wara, ilmunya diamalkan, nah tadi timbul rasa wara, mau di apa yang disampaikan oleh Habibana tadi ya, bahwasanya kita hidup dalam dunia ini tidak lain dan tidak bukan hanya 3 tujuan kita. Ya diantaranya kita itu berilmu, artinya kita menuntut ilmu ya. Watlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu dari mulai kita kecil halus sampai kita wafat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Dan sesuatu hal apapun yang kita inginkan, apapun yang kita kehendaki, baik perkara dunia atau akhirat, maka mesti dengan ilmu. Kata Nabi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi. Jadi penting ilmu ya. Dan yang kedua adalah beramal tujuan kita. Ya tidak ada lain hanya beramal. Allah menjadikan, Allah menciptakan kita
tentunya untuk ibadah kepada Allah. Laqad khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya, beramal tidak bisa dengan sempurna, dengan baik dan bagus terkecuali dengan adanya ilmu, ya. Tuh. Yang kedua, yang ketiga adalah untuk kita berusaha bekerja untuk mencari daripada kehidupan dunia. Wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minat dunia. Artinya jangan sampai kita melupakan bagian kita hidup dalam dunia, berusaha bekerja mencari harta yang halal, harta yang berkah, ya, untuk keluarga kita, anak kita, istri dan lain sebagainya. Terus lagi tadi yang disampaikan oleh Habibana, ya, bahwasanya pada ketika bulan Rabiul Awal kita itu banyak membaca sholawat, ya, dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan lain sebagainya, ya. Kata Nabi, aksiru minas sholati fa innaha nurun fil qabri wa nurun fil sirat wa nurun fil jannah, ya. Itu dah. Jadi salawat itu merupakan cahaya ketika dalam kubur, cahaya ketika kita di dalam nyebrang jembatan, dan cahaya ketika dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir adalah kita hidupkan daripada sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittiba' li nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya. Dari pribadi dulu, yang mudah-mudah, yang gampang dulu, ya. Ketika pakai baju yang kanan dulu, ya, ittiba' sunnatin Rasulullah. Pakai sendal kanan dulu, ya. Yang gampang-gampang aja, ya. Pakai siwak, ya. Nah, itu yang mudah aja bagi kita, ya. Kalau tahajud kan berat, kita itu udah biasa dah. Tahajud iya, ya. Tahajud berat rasanya, ya. Bangun masih unggut juga masih dah. Wudu, ya. Yang gampang-gampang sholat, puasa Senin Kamis agak berat, yang mudah-mudah aja, ya. Kita mulai daripada diri kita, ya. Itulah daripada apa yang disampaikan oleh Habibullah tadi, ya, dan bermanfaat bagi kita, ya. Amin ya rabbal alamin. Ini ada daripada tuan rumah itu minta doa selamat, ya. Daripada apa namanya, rumah baru pindahan, ya. Bala, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfizuka wa nastawdi'uka adyanana wa anfusana wa amwalana wa auladana wa azwajana wa dhurriyyatana wa walidina wa masyayikhina wa likulli syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة والحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا في الدنيا في مجينة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله. آمرنا يا ربي بجاه طه رسول الله. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله. آمرنا يا ربي بجاه طه رسول الله. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله. آمرنا يا ربي بجاه طه رسول الله. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ya Maulana, يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تكن رجانا. مولانا ya Maulana, يا سميع du'ana birahmatik bila taqta' rajana. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمات محمد بلغنا منانا. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi rahmatika ya Rabbi
تقطع رجانا إن خطانا أو خطب دهانا لا يكشف ضرانا غيرك يا مولانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إن أمر عيانا أو دهر هنانا لا نرجو من جادنا إلا من مولانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا في رجواك مولانا أشهرنا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إلهي واحمي حمانا ودمر من عادنا جد فضلا وإحسانا لأقصانا وأدنانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا رب اسمع شكوانا وأجب ربي دعانا جمل واجري مرعانا ولا تخيب مسعانا مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة سيدنا تقبل دعانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا اللهم علينا بالعلم والزين بكم اللهم نعوذ بك علم لا ينفع وقلب لا يشع اللهم يسر امورنا واغفر قلوبنا واسع رزقنا وطول اعمارنا في عافيه وارزقنا التوفيق وحسن الخاتمه وصلى الله على سيدنا محمد نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله تقبل الله منكم